Mihi kona ki a koe te whānau kau, tēnei te kai hāpai kei mau, ā, tēnei o ngā hōtaka tae noa ki te poupoutanga o te rā, ā, tēnei te reo o te Tai Tokerau. E haere ana ki tērā o ngā kānga ki te taha o te tama, a, tā, a tama wahine e koro ana ki a Reuben Heihei, e pā nei ki te hui ka tū ki Waitangi a te, a te Paraire tū mai nei, e hui maumara mō te whakaputanga, te whakaminenga, me mihi anō hoki ki a koe, e te rangatira, e Reuben, tēnā koe. Āe, e mihi ana e te rangatira, āe rā, e tēnei te wiki nui o, o Ngāpuhi, arā, te whakamine o ngā hapū o Nu Tireni, ngā tātou tūpuna i hanga, 28 o Oketopa, ā, nō reira, koe tēnā ka, ka tau ana te nuinga ki Waitangi a te 5 karaka o te atatū, o tēnei te Paraire, ā, ki reira, āe rā, ka pānuitia ngā tūpuna, o, karakia mai tuatahi ki te kara, me ōna karakia, ā, ka mutu, ka pānuitia ngā tūpuna, ā, ka mutu rawa tērā, ka rere tonu ngā mihimihi. Anō rā ko koe tēnā te paeroa mō te Paraire i taku rongo. Āe. Ai, tēnā hoki kare e te rangatira, he kaupapa nui ratu tēnā maumara ki a rātou mokohia, ā, te, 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 te kawanata, kia mau hoki te rangatiratanga, ā, te mana o te whānau me te hapū. He mea anō tērā, he kaupapa nui tēnei e te whanaunga. Āe rā, nā, nā Tohe Ashby te, tana marae e Ākarama i Motatau Tōreira, a, a te Taite e, e pōhiri ki tana marae mō ngā hunga e, e, e puta mai tāwāhi, you know, tawhiti. Ai, tēnā koe e te rangatira, hoi anō, e, e mone tāua, e, ehara tēnei kaupapa he kaupapa hou, ai, a mai te wā i ora rātou, ā, ko te tino pūtake o te waka putanga, ā, te waka minenga kia puta tātou, ā, ngā iwi Māori, ngā hapū Māori, kia moe ai rātou ngā tangata nō tāwāhi, ā, kei konei anō te tino mana o te, o tēnei motu, te mana o te Māori, te mana o ngā hapū me ngā whānau. Ā, āhua rerekē hoki te whakaaro i puta mai i a tauiwi mā e pā ana ki tēnei take. E kite ana ko ngā kaitautoko o Ngai, Ngai Pākehā mō tēnei kaupapa o ō tātou mātua tūpuna, nā te mea ka kīhai rātou i whiwhi tērā mātauranga ki roto i ngā hitori o Nui Tirini i ngā tau katoa o mua. Engari tae noa ka kitea, ā, e kite ana taini pea ko te āhua o te Karauna ko te e kore hiahia te nuinga kia kitea tērā mana motuhake e hainatia wā tātou tūpuna i te 28 o Oketopa, ā, 18 o 35 tau. Āe, tēnā koe, tēnā koe e kara hoino. Ā, me mihi anō hoki ki a koe i tuku whakamāramatanga ki a rātou, ngā hapū me ngā whānau, ā, mō tēnei o ngā huihuinga ka tū ki Taurangatira tēnei o ngā huihui e, e hoa? Āe, āe. Āe, kia, Ko Taurangatira me ōna pou kara, ā, ki reira e hikina te kara me te karangahia ngā tūpuna i haina, ā, te maumahara kaha mai a tō rātou mahi i tōna wā. Ka pai e hoa me mihi ano ki ki a koe i tuku whakamaramatanga e pa ana ki tena o nga huihuinga. Ai, tena koe. Ai, tena koe te mau. Ai, ai, ka pai te whanaunga. Ai, ai, e te whana ko tera te reo i puta mai i a Reuben, uh, Heihei, e pa ana ki te hui ka tu ki Tauranga Tira Waitangi a Te Paraire e tū mai nei, rima karaka ā, ka tīmata i te pōwhiri hoino e Karanti tēnei ki a koutou, nau piki mai rā, haere mai koutou katoa.